A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah pada kesempatan kali ini saya ingin sampaikan sedikit tazkirah yang bertajuk Al-Quran adalah Al-Quran sebagai penawar penyakit hati kita. Oke. Allah SWT firman dalam surah Al-Isra ayat 83. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibi wa idza massahu syarru kana ya'usa. Dan apabila kami berikan nikmat kepada manusia, apa yang dia akan buat? Apa yang dia akan buat dengan nikmat tuh? Allah kata, a'rada wa na'a bi janibi. Bila Allah semakin beri nikmat kepadanya, dia bukan semakin dekat kepada Allah, tetapi dia semakin jauh daripada Allah. Itu kebanyakan manusia. Kita tengok, ramai orang sekarang, bila diberi nikmat, diberi kedudukan, diberi pangkat, bukan dia semakin dekat kepada Allah, tetapi dia semakin jauh daripada Allah. Jadi kadang-kadang, nikmat kesehatan, kesenangan di dunia ini, bukanlah satu kebaikan untuk kita. Sebab, disebabkan nikmat tuh, kita boleh jauh dari Allah. Seterusnya, Kemudian Allah kata, wa idza massahu syarru kana ya'usa. Dan apabila datang menimpa kepada seseorang itu keburukan, apa sikap dia? Allah kata, kana ya'usa. Dia berputus asa. Dia berputus asa daripada rahmat Allah. Dia tidak sabar dengan ujian dia. Jadi, dalam ayatnya Allah kata, sikap buruk manusia ini, yang pertama, bila dia diberi nikmat, dia bukan gunakan nikmat itu untuk semakin dekat kepada Allah, tapi dia semakin jauh daripada Allah. Kemudian apabila dia timpa musibah pula, dia bersangka buruk pada Allah dan dia berputus asa daripada rahmat Allah. Jadi apa yang kita perlu buat untuk kita tidak tergolong daripada orang-orang dalam ayat ini? Allah kata pada ayat sebelumnya dalam surah Al-Isra ayat 82. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami telah menurunkan Al-Qur'an yang mana ya syifa. Dia penawar bagi hati kita daripada segala kekotoran hati kita, penyakit hati kita. Yang apabila kita diberi nikmat, kita semakin jauh daripada Allah. Dan apabila kita diberi musibah, kita semakin jauh daripada Allah. Jadi, itu semua penyakit yang ada dalam hati kita. Maka apa penawar dia? Apa syifa dia? Al-Quran. Dan Al-Quran juga sebagai rahmat bagi kita. Tetapi, bukan rahmat untuk semua orang. Dia sebagai rahmat bagi lil mu'minin. Bagi orang-orang yang beriman. Yang ambil Al-Quran, dia buat sebagai panduan hidup dia. Dia ikut Al-Quran. Satu-satu perintah Allah dia faham, maka Al-Quran itu akan jadi syifa dan rahmat bagi dia. Tetapi, orang yang tidak beriman, orang yang zalim, orang yang bila dapat Al-Quran, mungkin dia faham, mungkin dia boleh sampaikan kepada orang. Tetapi, Allah panggil dia zalim. Allah kata, وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Dan tidaklah Al-Quran itu tambahkan bagi orang zalim, orang yang bila dapat Al-Quran, mungkin dia faham. Dan mungkin dia boleh sampaikan kepada orang. Tetapi, dia tidak amalkan Al-Quran. Illa khasarah. Kecuali kerugian di dunia dan di akhirat. Jadi, Al-Quran ini akan jadi syifa bagi kita. Maka keperluan kita, perlulah kita sentiasa memahami Al-Quran. Supaya Al-Quran ini jadi syifa bagi kita. Supaya apabila kita diberi musibah, kita bukan berputus asa daripada rahmat Allah. Kemudian Allah kata tentang musibah pula. Allah kata dalam surah Al-Baqarah ayat 214, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Am hasibtum an tadkhulul jannah walamma ya'tikum mathalul ladzina khalu min qablikum. Adakah patut kamu menyangka yang kamu akan masuk surga, sedangkan tidak datang lagi kepada kamu bala musibah, ujian yang datang kepada orang sebelum kamu, yaitu masat sumul ba'sa wad dharra. Telah menimpa kepada mereka kesusahan demi kesusahan, kesukaran demi kesukaran, ujian demi ujian. Wazulzilu, dan mereka digoncang perasaannya. Hatta yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sehingga kan Rasul sendiri, Nabi sendiri, dan orang-orang yang beriman mengadu, bila lagi datang pertolongan Allah. Betapa susahnya ujian orang-orang yang terdahulu. Sehingga kan Rasul sendiri yang mengadu, bila lagi datang pertolongan Allah. Adakah sekarang ujian kita seberat itu? Seberat yang sampai Nabi sendiri yang mengadu? Tidak kan? Kemudian Allah kata, ala inna nasrullahi qarib.
ketahuilah pertolongan Allah amat dekat. Jadi apabila kita ditimpa musibah, kita jangan berputus asa dari rahmat Allah. Kita kena tahu, bila Allah beri kita ujian tuh, tanda Allah sayang kepada kita. Allah memberikan kita kebaikan di dunia dan di akhirat. Sebab tuh, Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, Inna idhamal jaza ma'idhamil bala. Sesungguhnya, besarnya satu ganjaran tuh, besarnya satu pahala tuh, bersama besarnya ujian. Maksudnya, bila kita kadang-kadang diberi ujian yang sedikit, dan kita suka, maka pahalanya pun sedikit. Tetapi, orang yang diberi ujian yang besar, contoh Nabi, para Nabi lah yang diberi ujian yang paling besar. Sehingga kan dia miskin, berapa hari dia ikat perut sebab lapar, maka pahalanya pun besar. Wa inna Allah ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Sesungguhnya bila Allah sayang kepada satu kaum tuh, apa yang dia akan buat? Adakah diberi nikmat kepada satu kaum tuh? Adakah bila dia sayang kepada seseorang diberikan nikmat, diberikan kedudukan, diberikan pangkat? Adakah bila Allah sayang diberikan semua tuh? Tidak. Allah kata ibtalahum. Allah bila dia sayang seseorang, dia bukan berikan nikmat, bukan berikan kedudukan, tetapi Allah berikan ujian. Seperti para nabi dan orang-orang terdahulu tadi. Mereka ditimpa ujian demi ujian, kesukaran demi kesukaran. Itu tanda Allah sayang kepada mereka. Allah memberikan mereka kebaikan di dunia dan di akhirat. Jadi, apabila kita ditimpa musibah, ketahuilah sebenarnya Allah sayang kepada kita. Allah pun mau kita dapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Jadi, pengajarannya untuk semuanya adalah bersabarlah kita terhadap ujian. Dan cara kita mau tahu kitab apa untuk bersabar itu adalah Al-Quran. Sebab Al-Quran ini adalah syifa wa rahmah. Al-Quran adalah penawar penyakit hati kita dan rahmat bagi kita. Maka perlulah kita untuk sentiasa memahami Al-Quran supaya penyakit yang ada dalam hati kita ini akan berobat. Maka insya Allah semoga Allah merahmati kita dan kita mendapatkan kebaikan di dunia dan di akhirat. Insya Allah. Itu saja daripada saya. Apa yang baik daripada Allah, yang buruk atas kesilapan diri saya sendiri. Assalamualaikum.